الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, bizim Rabbimiz Allahu Teala, Yaratıcımız, qolumızda olğan er şey bizge berdi, Ondan kele. Biz müminler, musulmanlar olaraq buna iman etemiz. Çoq nimetler bizge berdi. Amma nimetlerniñ eñ müimi, eñ degerlisi bu bizim yüregimizde olğan imanımızdır. İman eñ büyük bir nimettir. Çünki imanı sayesinde insan yücele, ayvanlardan farqlı olaraq Allahnı, Yaratıcısını añlay, tanıy ve şu imannen hayırlı işler becere. Ve hayırlı işler becergende de imanı sayesinde yapqan eyilikleri oña savap ketire ve insan böylece imanınen qıymet qazana. İman, tilnen iqrar, qalpnen tasdiq demektir. Yani yüregimiznen inanğandan soñ tilimiznen inanğanlarımıznı aytmaqtır. Ahmette keçken rivayet-i şerifte, hadis-i şerifte, Cebrail aleyhisselâm Peyğamberimizge iman nedir degen sualni sorağan edi. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan edi ki, İman Allahqa, meleklerine, kitaplarına, peyğamberlerine, ahiret kününe, Qaderge, hayırı ve şerri Allahtan olğanına inanmaqtır, degen edi. Yüce Rabbimiz ise Kehf suresiniñ 107, 108-nci ayetlerinde böyle buyura, Şübesiz, iman etip, salih ameller işlegenlerniñ yurtu Firdevs cennetleri olacaq, cennetlerniñ eñ üst qısımleri olacaqtır. Olar anda ebediy qalacaqlar ve allarınıñ deñişmesini istemeycekler, dep buyurıla. Aynı Kehf suresiniñ evelki ayet-i kerimelerde Allahu Teala Onıñ ayetlerini, Onıñ köstergen delillerini, ahiretni inkâr etip, Peyğamberini mısqıllağan kimselerniñ ziyanğa oğraycağını, ahiretke, ahirette baracaqları yer ceennem olğanını da bildire. Sayğılı cemaat-ı müslimin! İman esaslarınıñ birincisi, evveli, Allahqa imandır. Eñ müimidir, bir musulman, elbette ki, Allahqa iman eter. Allahqa iman, onıñ, Allahnıñ bir tek olğanına, er şeyni yoqtan bar etkenine ve er şeyni ayaqta tutqanına ve idare etkenine inanmaq demektir. Bir musulman yalıñız Allahqa ibadet eter ve yalıñız Ondan yardım ister. Mümin bir kimse er vaqıt yanında olğan, onı qorçalağan, bağışlanması içün dua etken meleklerge de, elbette ki, inanır. Çünki Allahu Teala özü Sözünde, Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ sözleri ile imanlı meleklerniñ bar olğanını bizge bildirip, imanıñ şartı olğanını bildirgenler. Musulman bunen beraber oña em bedenine, em ruhuna şifa bergen, oña tınçlıq bergen, onıñ yaşayışına, yapqanlarına mana bergen Quran-ı Kerimge sarılır, muqaddes kitaplarğa inanır, elbet. Bunen beraber Qurannıñ tirisi dep aytılğanı, yani tiri Quran körmege isteyseñiz, yaşağan Qurannıñ yaşalmasını körmesini isteseñiz, Peyğamberimizge baqıñız degen rivayetlerge esaslanaraq, er bir musulman Peyğamberimizniñ sünnetine de tabi olmaq kerek. Çünki bir kimse, Men Quran boyunca yaşamağa isteyim, Allahnıñ emir etkeni dayın dese, Peyğamberimiz kibi yaşamağa tırışmaq kerek, elbet. Ve er bir musulman, er birimiz biz bilemiz ki, bu dünya imtihan dünyasıdır, fanidir, qısqadır. Onıñ soñunda qıyamet olacaq ve ondan soñra ahiret yaşayışı başlaycaqtır, ahiret dünyası. Ve er bir musulman inana ki, biz Allah qatında esap berecekmiz. Allah qatında esap berecekmiz ve oña köre de ya cennetke, ya ceennemge baracaqmız, bu dünyada yapqanlarımızğa köre. Ve elbette ki, er bir musulman iman ete qaderge ve qazağa, yani bu dünyada er şey Allahu Teala tarafından taqdir etilip ayatqa kirgenine, yani olıp keçkenine, bu dünyada yahşılıq ve yamanlıq er şey Allahtan olğanına er bir musulman inanmaq kerek. Ve bunen beraber bir musulman taqdirge inanıp, iradesini, aqılını ve vicdanını qullanıp, hayırlı işler becermege tırışa ve böylece Allahnıñ razılığına yetip, cennetlik olmağa ğayret ete. Er bir musulman, er birimiz eñ eyi, eñ yahşı, eñ doğru, eñ güzel işlerge ıntılmaq kerek, olarğa irişmek içün ğayret etmek kerek, elbet. Ve quldan, bizden, musulmanlardan ğayret olsa, taqdir Allahtan olur, Allahu Teala bizge güzelini nasip eter, inşallah, taqdir eter. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Aziz cemaat, er birimiz musulmanlar olaraq iman esaslarını ayatımızda aks etmek kerekmiz. Nesaiyde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunıñ aqqında böyle güzelce buyura, İmannıñ yetmişten ziyade şubesi bar. İmannıñ yetmişten ziyade çeşiti bar dep, yani çeşit türlü yollarnen imanımıznı köstermek mümkün dep, degen manada bizge ayta. Bularnıñ eñ üstüni, imannıñ kösterilmesiniñ eñ güzel, eñ üstün yolu, Allahtan başqa ilâh yoqtır, Lâ ilâhe illallah sözüdir. Eñ aşağı derecesi ise, yani imannıñ alt derecesi olsa da, imannıñ köstergen bir areket olaraq yoldaki eziyet bergen, insanlarnı qıynağan şeylerni kötermektir. Yolda olğan tikenlerni, camlarnı, türlü şeylerni alıp çetke qoysañ da, bu imannıñ alâmetidir, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Utanuv da, utanmaq, aya da imannıñ bir şubesidir, imannı köstergen bir alâmettir, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bir mümin, elbette ki, eñ evelâ kimden utanır? Eñ evelâ Allahtan utanır. Yani Allahnıñ yasaq etken şeylerni yapmaqtan ve emir etken şeylerni yapmamaqtan utanmaq kerek. İşte, sayğılı cemaat, Ürmetli musulmanlar, keliñiz er birimiz inanğanlarımız şu esaslarnı özümiz yaşayıq, ömürimizge aks ettireyik ve başqalarğa da ögreteyik, yaşamalarına bir sebep olayıq. Er bir, er birimiz musulman olaraq qul ve cemaat aqqını közeteyik. Müesseselerimizge, dinimizniñ, imanımıznıñ ögretilgen yerleri olğan camilerge er daim yardım etmege Yüce Rabbimiz bizge nasip eylesin. Keliñiz, etrafımızğa sevgi ve muabbetlik saçayıq. Sevgimiznen, muabbetimiznen dinimizge insanlarnı celp eteyik. Ve keliñiz, eyilik yapqanda sevineyik, hamd eteyik, yamanlıq yapqanda da peşmanlıq bildirip tövbe eteyik. Ve diqqat eteyik, çünki buna dünya ve ahiret bahtlılığı buna bağlıdır. Aqqını aqqınen Rabbine itaat etip, çin göñülden, bütün yüreknen iman etip, ihlâsnen ibadetke devam eteyik ve güzel ahlâqtan iç bir vaqıt ayırılmayıq. Dinimizniñ emirli emirleri, Yüce Rabbimizniñ bizge köstergeni din çerçevesi işte budır. Yüce Rabbimiz er daim er birimizge imannen yaşamağa, imannen soñ nefesni bermege, musulmanca yaşayışımıznı başqalarğa da köstermege, başqalarnı da celp etmege dinimizniñ yaşayışına, dinimizni yaşatmağa nasip eylesin inşallah. Eyilikler nasip etsin bu dünyada ve ahirette Allahnıñ razılığına yetken, cennetke barğan qullardan bizge ve yaqınlarımızğa olmağa nasip eylesin inşallah. Aramızda olğan Hastalıqnıñ da, yuqucı hastalıqnıñ tarqalmasını Yüce Rabbimiz toqtatsın. Musulmanlarğa zeval kelmesin inşallah. Bir kimse hasta olmasın, Yüce Rabbimiz er birimizni qorçalasın, amma hasta olğan kimselerge de Yüce Rabbimiz eñ tez vaqıtta acele şifalar nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi taqvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.